'O gusto d' 'e ccose di Raffaele De Novellis. Aggio schiattato quatto pummarole ncopp' a nu cuzzetiello 'e pane 'e grano, na ponta r'aglio e nu felillo d'uoglio, nu pizzico d'arecheta e de sale. Che pranzo sapurito ch'aggio fatto! Che squisitezza! Quale sciccheria! Nu piatto 'e maccarune e na raosta m'avessero saziato forse 'e cchiù. Ma 'mponta 'o musso quase certamente nun avria lassato chistu gusto d' 'o ssale che te pizzica e t'abbrucia, d' 'o ddoce d' 'a semmente 'e pummarola. È comme avè nu vaso 'e na guagliona senza russetto, senza abbellimento, cundito cu l'ammore e 'o sentimento e cu 'o sapore doce 'e l'onestà.